Woi, Boski. Motor sekarang DP-nya murah-murah banget ya. Sampai bingung gue mau ngambil yang mana. Keren juga lo. Lo mau ngambil motor apaan? Cash apa kredit? Niatnya sih kredit aja, biar murah, biar enteng guanya. Betul, mendel lah, biar enteng. Lu emang sukanya motor bebek apa matic? Gue sih pengennya ngambil bebek aja, Den. Biar bisa jalan di air dia. Buset, motor apa kapal selam? Wah. Gue sih denger-denger sih kemarin Kutil sih pengen ngambil motor dia. Oh, dia mau ngambil motor apaan? Gue nggak tahu dah, ntar aja kalau orangnya kemari. Lo tanya. Oh, dia nongol. Hei, Til, sini lo. Apaan sih? Sini dulu. Hah? Udah aja lu. Ngapa? Lu katanya mau ngambil motor. Kagak jadi. Emang apa? Gimana gue mau ngambil, orang masih ada orangnya? Hah?